Governu sei halo pagamentu ba vítima eviksaun uma-kain hitu ne'ebé ekipa SEATOU sobu iha mota Comoro laran. Iha fulan hirak liubá, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU, akompaña husi PNTL no Polísia Militár, hasai komunidade uma-kain hitu ne'ebé hela iha mota laran, aldeia Moris Foun C, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Governu deside sobu urjente komunidade nia uma hitu ne'e, tanba harii uma iha fatin risku. Tuir planu, governu liuhusi Ministériu Obras Públikas sei fó pagamentu ba vítima uma-kain hitu ne'e iha fulan oin, tanba vítima sira-ne'e balun kompleta ona sira-nia dokumentus. Ba ami levantamentu dadus hotu ona. Agora daudaun ekipa edifikasaun halo hela, saida, elaborasaun dadus hotu ona. Agora tama ona atu hein de'it atu hetan aprovasaun. Prosesu pagamentu maka hanesan be atrazu ne'e tanba la'ós tanba iha husi parte husi governu, maibé parte husi afetadu sira mak dala ruma hatama konta ne'e ketak fali, hela to'o konta bankária ne'e la moos, ita presiza bolu sira, ita presiza kontaktu sira. Ne'e la'ós husi obras de'it, mak kontaktu husi finansas, kontaktu sira duni para atu halo kompleta dokumentus. Sin, sin, iha posibilidade tinan ne'e, fulan ne'e, bele pagamentu iha Moris Foun C, iha Fomento 1, ne'e kuaze pagamentu hotu ona. Uma-kain hitu ne'e, uma-kain haat husi RAEOA, munisípiu Ermera uma-kain rua, no Covalima ida. Antes ne'e vítima sira balun kalan tenke toba de'it iha bronjon mota Comoro leten, no balun toba provizóriu iha viziñu nia uma, tanba hela fatin la iha, maibé iha fulan kotuk, governu liuhusi ekipa SEATOU fasilita ona transporte hodi tula vítima sira-ne'e ba ida-idak nia munisípiu, hodi hein prosesu pagamentu. Abraão Amaral, GMN.